Yes. Alò, sesi di, nou ka pouswiv pawòl-la, nou ka jwenn nou avè Emmanuel, ki ké ban nou témwayaj é jan i viv évènman-lasa, atravè on timoun, on zanfan a péyi an nou, ki pèd vi. Ében, an ka di zòt tout bonswa. Bonswa. Sa ki pa konnèt mwen, mwen sé Emmanuel. Ében, palé dè 67. Mé avan nou menm palé dè 67, pétèt palé dè gran frè mwen José. Paskè lè ou vwè Léta fransé asasiné papa nou, sé i ki té papa, sé i ki té manman. É i kité nou lè 6 désanm la 2022. Alò, on ti omaj pou li. Hen, paskè, bon, ében, lè nou ka pran 67, vandrèdi mé 67, lè évènman-la koumansé, jòdi-la, nou vandrèdi 2023, é sa ka fè 56 an Léta fransé masakré Gwadloupéyen, don papa nou ka fè pati. Ében, lè ou vwè sa pati, an té tiboug, an té ni 17 an é dèmi. Sòti té ka rantré si 18 an. Ében, sa vini rivé, papa nou pati. Bon, i té ka travay a Sodeg a lépòk, en. Ében, i pati, i di nou i ka kité kaz-la, i ka pati kay la Sékirité Sosial. I pé sa, i touché alokasyon, mésyé dam pa vèksé sa, sé té konsa, sé té lé nonm ki té kay touché é lajan a pitit a yo. Sé té pa madanm a lépòk, sé té bita, sé té konsa. Ében, i té pati kay touché lajan, é kòm grèv té déklaré dépi lè jédi, i pati. É jiska jòdi-la, i pa rètouné. La nou twouvé, lè nou twouvé, nou twouvé dan le koma, a la klinik Lebès. Mé apré sa, byen antandi, twa timoun, nou té timoun, paskè nou pa té minè, pa té ni pon ladan nou ki té majè. Yo lésé nou antré vwè si nou ka twouvé papa nou, adan pilo moun-la ki té la la. A pa té papa nou tousèl. Lè ou vwè nou arivé a rèkonnèt papa mwen, Paul, frè mwen, i pa la, mé sé li ki nou pasé. Papa mwen, sé té, an ka gadé li, sé té on boug chabè avè mwen kon li. Ében, asé, kòm sé on boug ki té, tout travay, i té ka bati on kò ègzaktèman d'atlèt. Mé i pa jan fè pon spò an vi, mé sé travay ki té ka mété, ba'y ranjé kò a'y a fason-lasa. É sé té on nonm ki té ni on pawòl, i té ka mété doubout dèyè pawòl a'y. Ében, nou twouvé misyé dan le koma, é sa ka raplé mwen, lè vwè'y, i té a pyé a'y té adan on potans, é i té ni on kanil an gòj a'y. Ében, misyé pa té ni, misyé té anflé, kò a misyé té gri. A, mé lè ou vwè pou nou té atenn la papa té yé la, fò nou té pasé, kon di pawòl-la, antrè moun ki té atè la. Ou ka vwè, lè ou vwè a lépòk, tout moun té pè moun malad, moun mò. Mé ou ka prèskè pasé, mé kè a'w pa la, tèt a'w pa la. Alò nou travèsé papa, sé Paul ki rèkonnèt papa, sé on chèvalyè gri té ni, an arjan. I vini, i ka rètouné, i ka di, mé mi papa. Alò nou gadé, nou vini, nou di ki moun nou té yé. Nou rankontré on médsen ki té la, ki di nou, bon, ében, si papa nou pasé lè wikenn, papa nou, sa ki alé, lè i mò lè dimanch, ében, jiska jòdi-la, sa ka fè 56 an, an ni imaj a papa mwen an tèt an mwen. Mé an pa sav ka papa an divini. Et il a fallu que dans le rapport Stora, non a papa mwen ka sòti adan rapò Stora, ki ka fè nou sav ke sé Léta ka pwouvé ke sé yo ki asasiné papa mwen. Bon, y a pas que ça. Mé fò nou sav ke adan dé difikilté, lè ou vwè ou sé on papa, sé i ka pòté lajan, sé i ka pòté manjé, sé i ka pòté tout. Manman té la ka okipé dè pitit a yo, manman twouvé'y dèyè dwa sa, i pèd tèt a'y. Manman, yo chayé manman lopital Saint-Hyacinthe a Saint-Claude. José, sé i ki twouvé papa é manman. Nou té ka abité Lorisis, nou té si dé abitasyon, paskè papa té ni kann planté a Sentwòz, a Konodò. É nou té si dé abitasyon. Pandan manman, èvè lé pi piti, mwen té ja an aprantisaj, José té an aprantisaj ak on tonton nou ki té ka fè minis. Ében, Nou twouvé nou manman, mari a'y mò, i pa sav kè mari a'y mò. Paskè sa pa té kay otan vit ki alè. Ében, lè nou vini, nou pa twouvé, nou pa sav lakwa pa pran nou vini, ka ki pasé, ka ki pa pasé. La, si yo té ri, si yo pa té ri, ka yo fè, ka yo pa fè. Ében, nou rèsté, nou té ka menm pè palé dè sa. Antrè nou menm, nou pa té ka palé dè kò a papa, dè papa mò, paskè nou pa vwè'y mò. An té ka travèsé Lapwent, an kay travay, chak moun an té ka vwè, an té ka vwè papa mwen adan yo. An pa pèd tèt an mwen. Mé sé kon sé on vizion. Té ni imaj a papa mwen an tèt an mwen, an ka maché, an ka déplasé toupatou. On tan rivé, i falé kè an té kité dépatman-la. An vin an pati, kon di pawòl-la, an fè valiz an mwen, é an bouklé mémwa an mwen andidan a'y, an chapé. An pati, lésé tout fanmi an mwen, èvè an pati. Apré, ni dòt ki suiv mwen apré. Sé lè an rètounen an 2003. An vini, lèspri an mwen koumansé ankò ka rèvini, ka rètwouvé mwen an Gwadloupéyen. An ka twouvé mwen èvè tout pwoblèm an mwen, pwoblèm a papa an mwen, pwoblèm a fanmi an té lésé. Poutan an vin èvè on fanmi isidan. Fò an pran swen a fanmi an mwen, an lésé on pati lòt koté-la, é an vin èvè sa, dènyé piti-la ki la la. Ében, on bon jou, an tann té tini on biten si laplas Laviktwa. An di, bon, mwen, Paul di mwen konsa, ben, annou ay vwè ka ki ka pasé. An vin rankontré frè mwen Raymond. É nou chanjé. É jou-la, lè ou vwè nou prézanté nou, nou di ki moun té yé, an vwè dlo sòti an zyé a dé nonm ki té la, sé té Pè Numa. Pè Numa, an vwè dlo sòti an zyé a'y, paskè pon moun po té kon vini pòté on témwanyaj a pasé, a sa ki té pasé. Nou sav entèl mò, nou sav entèl mò. Mé nou pa té janmen sav pon pitit a pon moun po té kon janmen vin palé dè mò a fanmi a yo ki disparèt, kè kò disparèt. Nou twouvé nou adan sitiyasyon-lasa. Nou vini nou patajé moman-lasa èvè sé kanmarad-la. An rankontré dòt kanmarad, an vini, kon di pawòl-la, an pa janmen apatni a pon mouvman lokalman isidan, mé an té on militan CGT an Frans, an té ka travay pandan on sèten tan a la CGT Santé. Ében, konba-la, mwen, lè an rètounen isi, an té ni on lòt konba an men an mwen, sé té a fè, éséyé konprann. Mwen té konprann fò an té antouré mwen, rankontré dé militan. Paskè sé yo ki tini mémwa-la, sé yo ki sav vrèman ka ki té pasé. Mwen ay vè dé kanmarad, mwen rankontré dé kominis, mwen rankontré les hommes de l'UGTG, mwen rankontré tout rézo-la ki té isidan la. An menm patisipé an 2009, ében, mwen, Pierre Justin, an té, kon di, pwason pilòt a'y. Hen? Ében, nou vini jiska jòdi-la, nou ka chèché a, non konpri a éséyé konprann, mé a patajé èvè lé frè gwadloupéyen, lé sè, mémwa a 67. Mémwa a 67, sé on mémwa ki difisil é doulouré, menm pou sa ki pa pèd on fanmi. Paskè nou tout sé Gwadloupéyen, é nou tout, kon di pawòl, kèlkèpa, nou ni on fanmi pétèt isidan sal-la, yonn pa konnèt lòt. Ében, an vini, lè ou vwè 2007 rivé, an désidé a entèpélé Léta fransé, an ékri. Mwen té, byen antandi, yo rann mwen répons asi sèten kouryé an voyé ba yo. Mé an menm tan, an voyé kopi ba tout sé zòm politik an nou la isidan. Dépi pa Lurel, dépi pa Man Lessertin, dépi pa mè Lapointe, paskè papa mwen fèt Lapointe. É on sèl moun ki réponn mwen, èvè Man Michaud, i réponn mwen on répons ki té fè konprann kè nòmalman, an ka fò pa spolyé, ki moun ki ka di kè nòmalman, sé vrèman sé Léta fransé ki tjwé papa mwen. Sa sé déja on prèmyé kou. Bon, fò atann vou kè, épi apré, mè Lapointe réponn mwen osi, an mandé'y, èskè papa mwen pa adan réjis a léta sivil, a lòt koté-la i téré, èskè yo konnèt? I ban mwen kòm répons, i ban mwen on répons. Li di mwen, papa, pa ni pon mò a 67 ki téré an simitiè Lapwent. Sé déja on gwo mansonj. N'est-ce pas ? Paskè nou savé Nestor, yo asasiné'y Zilay. Li téré le samedi 27 mai. Samedi 27 mai. Mé nou savé, apré, lè ou gadé, mwen aprann, paskè an ka rankontré kèlkè moun, kè yo dépozé enpé kò a moun, sa yo ka kriyé an simitiè Lapwent, yo ka kriyé an filawo-la. É lè ou vwè, prèskè toulézan, an ka monté, é an rann on omaj èvè dé kanmarad an simitiè. Dépi 2003, mwen aprann kè sa ka fèt. An ka fè démach-lasa osi, paskè sé on fason osi, kèlkèpa, éséyé dè fè dèy an mwen. É mi, dépi, an ni fi an mwen ki rivé la, an di, fò ou vini èvè mwen, akonpagné mwen, konsa ou ké aprann istwa, atravè lé rankont, ou ké aprann istwa ti bra Lagwadloup, istwa soufrans a pèp Gwadloup. Ében, pa rapò a tousa, papa nou pa té adan dosié a pèsonn. Il a fallu que, lè kon Raymond di, le rapò Stora, lè le rapò Stora sòti, non a papa nou ka sòti. Nou té ja fè on prèmié tantativ douvan lajistis an 2017, n'est-ce pas, Eddy ? Sa, le pwokirè-la té rèjété dosié-la. É si an ka bien konprann, apré, sé té le 50e d'année de 67, mai 67. É la, le rapò Stora, mèt Ezelin pétèt ké di sa mié ki mwen, ka pòté dé zéléman nouvo ki ka pèmèt jòdi-la kè nou rètouné douvan Léta fransé pou mandé yo dé kont. Mé y a pa kè papa nou. Paskè lè Raymond ka palé dan dokiman, mwen, dokiman-lasa ki sinyé, an tini 87 mò-lasa. An menm tini on dokiman ki ka di ki eskadwon ki arété papa nou. Mé sé on biten ki kèlkèpa, i pa fizikman, pon moun an pa tini. Mwen arivé a tini dokiman, on dokiman-lasa. Bon. Mé la ki mwen ka di, fò nou mèt sa an tèt an nou. 67, sé té on masak, sé té pa on évènman. Sé té on masak. Mé fò nou savé kè jénès an nou, lajénès Gwadloup, fò nou fè trè, trè atansyon, paskè chak fwa lè sé mésyé débaké isidan, yo ka vin èvè on entansyon, entansyon a sèvi yo, é pou nou pé sa toujou kontinyé dè sèvi machpyé a yo. Mé sé lalit ki ka fè, ki ka mennen pèp doubout, ki ka mèt pèp doubout, sé pa kouché. Alò, rèsté doubout. É an ka aprésyé tou sa ki ja fèt é tou sa ki ka fèt isidan, paskè fò nou sakré, on ti péyi ki kon nou ni la la, fò ni kanmenm tibwen kouraj pou kenbé tèt a sé moun-lasa. An té ké pétèt ay pli lwen, paskè rakonté dé zistwa ki kanmenm ki difisil, paskè lè ou vwè ou pèd papa'w, ou adan manman'w adan sitiyasyon konsa, on sèl lidé ki an tèt a'w, sé kité péyi-la, é sé sa an fè. An pati, kon di pawòl-la, an pati, kon di, sé on avanti, an pati, ni èvè tèt an mwen, pyé mwen, èvè mwen rankontré on fanmi. É sa pèmèt mwen rivé anba la, tout travay, fondé on fanmi, é rètouné isidan. É dépi an rètouné isidan, tèt an mwen pa kon ègzaktèman on moun té ké anvi viv libreman, paskè an ka chonjé istwa mwen, an ka chonjé pasé mwen, an ka chonjé kè papa mwen, kèlkèpa, poukwa sa fèt, é poukwa sa rivé la. Pou tou senpleman, on nonb dè moun, dè travayè ki désidé dè rantré an mouvman, kont tout mouvman sosyal ka fèt. É lè ou gadé, ou ka pasé, ou ka masakré dé moun. Mé masak-lasa, jòdi-la nou ka vwè pwisans é détèminasyon a Léta fransé. Di moman kè ou ka mandé, éséyé mandé ègzaktèman dè poukwa pou pé sa viv é fè timoun a'w viv, é pou pé sa, dè travay a'w tou senpleman, dè swè a fwon a'w. Ében, sé masakré yo ka masakré'w. oubyen yo ka enpozé'w on non, é pa tini pon rétou adan sa. Paskè laprèv, jòdi-la, an ka wè sé kolèg an la lopital, an ka wè konba yo ka mennen pou yo ké sa rètwouvé travay a yo. É si yo pa té ké mété yo doubout é kontinyé a la lit, jòdi-la, tin sa otomatikman pétèt yo kité métyé-la, paskè sé pa on métyé ki fasil, an fè tibwen osi pandan 28 an. Ében, an ka swété yo fòs é kouraj, é kenbé, paskè dèyè, konba dèyè pou gannyé. An ka di zòt mèsi pou ékout a zòt, paskè mwen on ti jan. Mèsi, Emmanuel. Mèsi, mèsi bokou pou témwanyaj. An ka pwofité pou nou salyé fi-a. Mèsi, Emmanuel. An ka pwofité pou nou salyé fi-a. Wè, wè, ki pétèt té... Sa, si Sarah ni anvi di on ti mo, i pé vini. Antan ke jenn, é an plis dè sa, Sarah ka fè on travay akoté adan. La, avan nou pasé lapawòl a Batelier, prézidan. Alò, kouman on jenn kon vou, on jenn fanm Gwadloup kon vou, ka pran tou sa? Vous allez m'excuser parce que je vais parler en créole. Non, non, d'accord. Vas-y. Pour moi, en fait, vous m'entendez bien ? Pour moi, en fait, c'est un soulagement, en fait, de savoir que mon père, il rencontre, en fait, toutes ces... Toutes ces associations, toutes ces communautés, toutes ces personnes, parce que depuis, en fait, qu'on est rentré en Guadeloupe en 2003, et je suis partie après en 2005 pour finir mes études dans l'Hexagone, mais depuis ce moment-là, en fait, même s'il dit qu'il est moins libéré, il y a quand même beaucoup moins de souffrance, plus de partage, moins de solitude, moins de retrait, en fait. Et ça, c'est hyper important. Donc, en fait, un grand, grand merci pour la famille, parce que je pense que sans vous, il n'en serait pas là. Et je pense que ça le porte au quotidien, en fait. Donc, pour moi, c'est énorme. Et moi, ben, j'ai connu l'histoire très tard, quand j'avais 17 ans, 18 ans. Et ça m'a donné à la fois le moyen de mieux connaître mon père et de mieux connaître mon pays aussi, quoi. Donc voilà. Bon, parfè. Alò, nou ka kontinié, kon di moun-lan, nou ka kréyé pandan nou ka avansé.